Okay, sir. To main abhi to Mairichas morning, sob leader khan ke, Nagaland team, Manipur team and Assam team also. Aji moi apni khan ke company para juntu offer April month te rakhise, itu laga upor te apni khan ke olop kotha kuribole ase. Aro hope apni khan sob pen diary lui kena boise hola. Kile mane itu offer to hoile bishi ase aro bishi bhal offer ase. Aro moikhan sob manu bi itu bhal para buji kena kuri kena jaise koile itu offer to. To moi ekta ekta itu offer apni khan ke explain kuribole try kuribo. Sob para first to hoile yate ki ase koile to company para yate moikhan ke ekta offer sob para bhal. Itu to new joining ase, hoile bi moikhan itu offer laga naam to ki ase koile sob para first hoile to itu extra performance bonus offer ase de. Moikhan itu ekdom bhal para bujibole try kuribo lage. Bishi manu khan itu qualify last time te kurise aro this month te bi kuribole jabole ase. Aro bishi manu misunderstanding chutu chutu points khan bujibole napara para olop olop bibi para takhan itu offer to miss hoi kena ase. To itu extra performance bonus to kun karne ase koile to sob para first moikhan bujibole thaka to hoile itu non royalty holders na, jun laga lifetime BV 99,000 cross hua nai, itu offer to takhan karne ase. Moikhan itu sob para first to moikhan itu bujibo lage de. Kile mane moikhan yate bishi manu khan 99,000 BV cross hoise aro itu offer ke khedabole try kore na. To eneka nohoi, moikhan itu 99,000 below thaka khan, jeneka up to non royalty holders na, 99 napunja khan to non royalty thake to na, itu offer to takhan karne he ase de. To yate moikhan ki kuribole ase koile company para sabi ekdom simple di kena ase. Ami khan yate sob para first to janibole thaka to hoile moikhan self ID, self ID laga business volume to hoile 2500 business volume hobo lage. Aru itu 2500 business volume to hoile ekbar para maribo eneka bi nohoi de. April date 1 para loi kena April 30 bitor te moikhan self ID te 2500 BV to moikhan laga hobo lage. Aru enia kurna moikhan laga downline charta leg para, leg charta para, leg 1, leg 2, leg 3 aru leg 4. To any charta leg para jodi moikhan laga 2500, 2500 aru 2500 enia kurna charta leg para aise koile moikhan yate extra performance bonus te qualify hoi jabole ase. Enia kurna company para moikhan ke yate extra 900 rupees cashback dibole ase. Aru yate confusion ekta ki thaki ase koile to ami khan laga downline juntu immediate downline ase tai para he 2500 BV kuribo lage na ki, eneka bi nohoi de. Moikhan yate ekta leg te suppose পাঁচ jon ase, ছয় jon ase, itu khan sob milai kena 25. Aru itu nisna moikhan leg number 2 te bi চাৰ jon, পাঁচ jon jiman bi thakibi sob milai kena 25. Kotha ki ase koile to charta leg para to 25, 25, 2500 BV to ahibo lage. Aru moikhan laga self ID te hoile 2500 moikhan kuri dise koile company para yate moikhan ke extra 900 cashback dibole ase. Aru moikhan laga performance bonus to ki ase itu to pabole ase. Aru moikhan laga downline te ji business ahi ase itu laga performance bonus bi moikhan pai jabole ase. To itu ekta first offer ase, extra performance bonus, itu moikhan 900 pabole laga. Hoile bi etia yate moikhan second ekta offer thaka to ki ase koile, jodi moikhan 1800 cashback lobole mon ase koile, same chart ase, moikhan self ID te 2500 kuribo, hoile bi moikhan laga downline charta leg para 2500 nohoi kena, jodi moikhan 5000, 5000, 5000, 5000, itu charta leg para moikhan 5000 each business volume aru moikhan self ID te 2500 moikhan kuribole pari ase koile, company para yate moikhan ke 1800 rupees cashback moikhan ke dibole ase. To itu bishi bhal ekta offer ase, aru itu offer to hoile new joining jun manu itu mohina te join kuri ase, tai para bi itu achieve kuribole paribole laga target ase. To yate moikhan itu kuri ase koile to moikhan laga smart bi qualify hoi jabole ase. Enia kurna moikhan laga self ID laga cashback bi pabole ase, aru performance bonus to itu bi moikhan pai jabole ase. To moikhan itu team leaders khan kiman bi ase, leader khan itu offer to jani kena ase, hoile bi itu offer to moikhan laga nijor bitor te rakhibo eneka nohoi de. Itu team khan najani kena ase, notun manu khan join kuri ase koile itu takhan laga target to ki ase najani kena ase. To itu leader laga ekta responsibility ase, itu extra performance bonus to team manu khan juntu najani kena ase, takhan ke itu share kuri dise koile takhan para itu achieve kuribole try kuribo, itu achieve kura time te takhan laga itu achieve hoise koile apni laga bi business volume to grow up kuribole ase na. To moikhan itu target loi kena kam kurise koile itu mohina te bishi bhal ase. To itu ekta second offer ase. Aru third offer moikhan yate jodi jai ase koile to itu for royalty holders. Itu ki ase koile to extra PGBV bonus offer ase. Aru itu offer to kun karne ase koile to silver director para loi kena jiman bi double, sorry, silver director para loi kena diamond director tok itu offer company para rakhi di ase. Ami khan jenika dikhise last month March laga itu extra PGBV offer te nearly 5300 laga nisna poisa sob ke ahise, jun para achieve kurise na. To moikhan this month te bi itu same offer to company para repeat kuri di ase. Hoile bi yate ekta kotha moikhan janibole thaka to ki ase koile to 2500 BV moikhan laga self ID te hobo lage. Last month te moi laga team pra bi moi sabole paise, kunba manu khan to hoile downline pra target pura aise, tai laga PGB bi ki lage, etu tai pura complete kurise, hoile bi self ID te 2500 BP tai pra namara pra etu offer te tai etu offer laga benefit lobo para nai. To moikhan yate leaders khan ami khan etu janibo lage, 2500 BP to moikhan self ID to lage, aro enia kuri kena moikhan laga target to yate ki ase koile to, yate moikhan laga target to ki ase koile sabi, silver director ke company pra yate kowa to hoile 55,000 PGBV banabi kowa ase. Aro etu 55,000 PGBV to moikhan self ID laga bi count kuribo, aro enia kurina moikhan laga whole team kiman ta bi lek hobi, etu sob milai kena jodi 55,000 PGBV apni khan ulai diye koile, titya hoile yate extra performance, extra PGBV offer te apni khan qualify hoi jabole ase. Tate company pra tai laga 3% global turnover pra apni khan ke yate payout to ulai kena dibole ase. To etu ekta bishi bhal offer ase. Ami khan sob manu jani ase, silver director laga PGBV to hoile moikhan pass mark, juntu moi pra koi pass mark na, pass mark to 33,750 BV ase. Etu to moikhan banaboi lage silver director khan. Hoile bi company pra yate kowa to hoile 33,750 nohoi kena, jodi apni khan 55,000 PGBV banai de, titya hoile apni extra 3% global turnover laga lo laga hoi jabo. To etu silver director la target ase. Etu nisna same gold director. Gold director to hoile 47,000 PGBV. Eta gold director kowa to hoile ki ase koile, kun manu gold director ase? Suppose tai laga downline ekta silver ulaise. Etu leg chari kena rest other jiman bi leg hobo aro self leg, self laga ID laga, etu sob milai kena jodi moikhan 47,000 PGBV kuri diye, titya hoile moikhan bi yate extra 3% te moikhan yate qualify hoi jabole ase. To etu gold director laga target ase. Etu piche te sapphire director, sapphire director laga PGBV to 24,300 hoise. Hoile bi company pra yate kowa to hoile jodi moikhan 40,000, moikhan laga duita leg silver, etu ke chari kena, etu ke charibo de, etu ke chari kena he others jiman bi leg hobi aro self ID laga milai kena moikhan 40,000 PGBV kuri dise koile, yate moikhan 3% extra global turnover pra moikhan yate pra lobole pari ase. Etu nisna emerald director karne company pra 35,000 PGBV rakhi di kena ase. Etu nisna diamond director karne 30,000 PGBV rakhi di kena ase. Sabi friends, moikhan etu offer to juntu company pra etu extra ulai di kena ase, etu ke moikhan achieve kuribole parise koile moikhan laga yate payout to bishi bhal hobole ase, bishi handsome hobole ase, aro moikhan ki ki kam kurise koile bi moikhan etu laga result to bishi bhal ahise koile moikhan sob manu bi bishi khushi pabole ase. To jiman bi yate royalty holders ase, etu royalty holders pra etu achieve kuribo lage, moi pra kobole mon thaka to hoile ami khan jiman bi royalty holders ase, etu ke achieve kuribole target kuribi, etu achieve kurise koile apni laga payout definitely bhal ahibole ase. To etu moikhan laga third offer hoi jaise. Aro moikhan laga fourth offer to yate ki ase koile to etu sob pra important ase, new joining offer. Etu new joining offer to sob karne bi ase de, juntu notun manu join kuri ase, nohole bi March te bi kunba manu join kurise, hoile bi tai ekbar bi purchase kura nai, hoile bi tai this month te jodi purchase kuri ase koile tai bi etu offer te ahibole ase. To new joining offer to moikhan yate kenika qualify kuribole ase koile, moikhan yate company pra moikhan ke tinta step di kena ase de. To first step to ki ase koile, suppose ami khan April month te 2000 BV, etu single invoice hobo lage, etu moikhan sob manu bi bhal pra janibo lage de. Yate etu offer te moikhan qualify kuribole ase koile to moikhan etu 2000 BV to new joining person pra single invoice te he kinibo lage. Etu first month kinise April te single invoice. Second step te ki ase koile to May month te before 20, etu date bishi important ase. First month to full month ase, date April 1 pra loi kena date 30 bitor te tai jodi single invoice new joining person pra 2000 BV kuri de koile tai la first month complete hoi jaise. Hoile bi second month te tai 2000 BV to hoile date 1 pra 20 bitor te he kuribo lagibo. Date 20 par hoise koile tai etu offer laga benefit to lobole naparibo de. To moikhan etu janibo lage, first month 2000 BV, second month bi moikhan 2000 BV single invoice hobo lage. Aro moikhan ke company pra yate 2 mohina laga time di kena ase. Aji April laga date 5 ase. Ami khan May laga date 31 bitor te jodi downline ekta hoile bi, etu third step ase de. Third step to ki ase koile, moikhan April te parise koile to bishi bhal. Hoile bi jodi April te apni para nai koile, May bitor te hoile bi downline ekta, etu bi single invoice with 2000 BV apni khan kuri dibole pari ase koile to company pra yate apni khan ke extra 600 laga cashback apni khan ke voucher dibole ase de. To etu kurise koile ki hobo sabi, first month ami khan 2000 BV purchase kura laga, etu laga 8% cashback to ahibole ase. Second month te ami khan 2000 BV kinise, etu laga cashback bi pabole ase. Aro downline jodi moikhan ekta hali dise with 2000 BV, titya hoile moikhan ke extra 600 cashback company pra yate aro dibole ase. Aro second thing to ki ase, smart consumer first month hoi jabo, smart consumer bi second month hoi jabo. To etu new joining laga offer te bishi benefit ase, aro etu new joining offer he bishi important ase. Kile mane ami khan laga business te nohoile bi moikhan laga gaon te Notun khun aha to bishi important thaka nisna, moikhan laga business te bi new blood ahibole bishi important ase. To new blood matlab notun manu join kura to hoile gaon te notun khun aha nisna he ase na. To moikhan new joining te bishi focus kuribo lage. Kile mane moikhan new joining te kiman focus kuribo, ami khan laga team to iman dangor hobole ase, aru team jiman dangor hobo, itu nisna apni khan laga aha din te income bi dangor hobole ase na. To moikhan sabi, itu ekta offer pra sob offer ke connect kuribole ase de. New joining alag kuribo, performance alag kuribo, extra performance, PGBP bi alag kuribo, eneka nohoi. Ami khan new joining ke kheda time te automatically ami khan laga extra performance bonus offer bi qualify hoi jabole ase. Aru extra performance bonus moikhan laga qualify hoi jai ase koile to moikhan laga extra PGB laga offer bi qualify hoi jabole ase. To ekta offer pra ekta offer ke connect kuri ase na. To moikhan koa nisna itu new joining offer te ami khan bishi focus kurise koile moikhan la dusra offer khan bi bishi easily moikhan achievable hoi jabole ase. Itu nisna moikhan la third offer. Itu offer to, fourth offer to ki ase koile to royalty directors double dhamaka offer ase de. Aru itu offer to kun karne ase koile same. Itu moikhan silver director pra loi kena, itu moikhan diamond, crown ambassador tok ase. To yate moikhan ekta kotha moikhan bujibo lage, 2500, itu to self ID te compulsory ase de. Moikhan sob target complete kurise hoile bi self ID laga target complete kura nai koile nohobo. To moikhan sob to hoile 2500 VB to compulsory kuriboi lagibo. Aru itu extra offer to ekta ki thaka ase koile, double dhamaka offer to ki ase koile, jeneka for example, silver director ase. Ita silver director ke company pra yate 1000 extra dibole ase. Hoile bi itu 1000 to moikhan kenika kurina qualify kuribo? Itu kenika kurina pabole ase koile, itu bishi simple ase sabi. Ami first page te juntu moi apni khan ke dekhaise na, 900 rupees extra pabole ase, extra performance bonus te, nohole bi 1800 rupees extra pabole ase. To company pra yate koa to hoile, judi silver director laga downline tinta leg pra yate 900 qualify kura laga ekjon, nohole bi 1800 qualify kura ekjon, nohole bi 900, nohole bi 900, 900, 900 qualify kura, extra performance bonus qualify kura tinta manu judi apni tinta leg pra ulai jai, ekta ekta hoile bi, titya hoile company pra yate silver director ke aru 1000 rupees extra di ase. Itu nisna same gold director ke same target ase, hoile bi yate gold director ke charta leg te. To charta leg pra ekta ekta manu pra performance bonus qualify kura laga, sorry, performance bonus nohoi, itu extra performance bonus qualify kura laga charta manu judi ekta ekta leg pra ulai jai charta, titya hoile 1500 company pra yate gold director ke extra dibole ase. Itu piche te sapphire director ke koi ase, pasta leg pra ekta ekta manu extra performance bonus qualify kura laga ulai dise koile yate company pra tai ke 2000 extra di ase. Same emerald director ke choita leg pra yate 2500 di ase. Diamond director ke satta leg pra yate 3500, double diamond ke 5000, nine leg pra lage, crown director ke 11 legs pra 7500, and universal aru crown ambassador takhan ke to 15,000 tak bi yate pabole moikhan pari ja ase. To sabi, moi age te koa nisna ami khan new joining te focus kurise koile extra performance bonus bi qualify hoi jabole ase, extra performance bonus qualify hoi jaise koile extra PGBP offer bi qualify hobole ase, aru enia kuri kena ami khan itu ke kheda time te automatically itu double dhamaka offer bi moikhan qualify hoi jabole ase. To itu offer to this month laga same last month nisna he ase. Bishi manu pra last month te achieve kurise, aru kunba manu khan chutu mutu confusion pra napunchi kena thaka to hoile this month te itu offer te ekdom bhal pra clear hoi kena, bhal pra buji kena, itu ke itia pra he start kuri kena jaise koile moikhan before date 20 te itu offer to moikhan achieve kuribole pari jabole ase na. To itu charta offer ase company pra this month te moikhan karne rakhi dia to hoile, to apni khan hope itu sob bhal pra bujibole parise hola. Moi para tok apni khan ke bhal pra bujabole try kurise. Jodi apni khan itu bujibole para nai koile bi, apni khan laga upline khan ke follow up kuri kena itu offer to ekdom bhal pra bujibole try kuribi, aru enika kuri kena itu ke achieve kuribole try kuribi. To imane koi kena moi la kotha to khatam kuribole ase. Wish you all the best.